komentar-komentar nyang hana seutuju uroe nyoe. Pakon han saban-saban takalon uroe nyoe. Nyang laén-laén, nyang tamong keunoe u Aceh, bahkan ka iduek inoe di Aceh, ka jeuet keu peunduduek geutanyoe Aceh, kadang-kadang laén agama lom ngon geutanyoe. Pakon hana takomplain uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka meurumpok lom geutanyoe ngon Zaril TV di bak malam nyoe. Video malam nyoe meuneuk peugah cit video peundapat dari kamoe keupada ureuëng geutanyoe Islam, yaitu ureuëng Rohingya. Meunyoe meunurot kamoe memang ka cocok. Ka cocok peundapat bahwa memang talindong lé siat inoe bak geutanyoe. Karena pakon tapeugah lagée meunan? Ureuëng Rohingya uroe nyoe ijak keunoe bak geutanyoe di langue laôt, dikarenakan memang payah ijak. Karena nanggroe awaknyan jinoe siat teungoh beureumasalah, ijak laén mungken hana jiteurimong lé awak nyoe. Dan lé geutanyoe memang hak tateurimong. Karena nyan memang ureuëng Islam, geutanyoe sama-sama Islam. Wajar geutanyoe tulông-meulông nyang meunurot awak nyoe mungken cit keunoe u Aceh nyang jeuet jak mita peurlindungan. Nyan lé jih hai tho jak awak nyoe. Dan kon jak meu'en pih keunoe. Kon jak peugét keu wisata awak nyan hinoe. Uroe nyoe kan ka deuh takalon soe-soe mantong nyang iba nyan. Aneuëk-aneuëk miet, balita-balita nyang iba nyan, ureuëng inong. Nah, cukup peudeh nyan. Jadi, soe mantong nyang jok peundapat, miseue peundapat taneuk pulang keudeh awak nyoe, taneuk puwoe lam u nanggroe droe lom awak nyoe, nyan konyol peundapat nyoe bagi kamoe nyoe. Karena pakon tapeugah konyol? Memang cit iplueng ideh dari nanggroe droe keunoe jak peusiblah naseb, jak peusiblah untông. Kon mangat-mangat that nyan talangue laôt lagée meunan. Dak peusiblah untông tu. Ci takaji balek ilée nyang komentar-komentar nyang lagée meunan, nyang hana teupeundapat mungken. Hai tamong lam komentar umum mungken. Dan nai jih geutanyoe di posisi ureuëng nyoe uroe nyoe, di posisi Rohingya uroe nyoe. Seandai jih keuluwarga geutanyoe, kiban keuh nyoe seudeh syara. Maka jih, meunyoe peundapat dari kamoe, memang cocok untuk talindong lé nasihat bak geutanyoe. Dan mungken pih di awaknyan pih kadang-kadang memang ka inak duek hinoe. Tapi cuman seukeudar jak mita peurlindungan lagée bak geutanyoe. Dan wajar, meunyoe laén cit hana jiteurimong, nyan meunurot kamoe. Jadi, meunyoe na nyang komentar nyang kadang-kadang hana teupeundapat ngon kamoe, nyan neutulông syara meutuwah neukaji balek. Meunyoe bagi kamoe nyan hak that-that tatulông, hak that-that tabantu. Karena pakon? Karena geutanyoe bansa Aceh nyoe cit ureuëng nyang meuadab. Sesama Islam cit hak tatulông-meulông lagée tapeugah tadi. Mungken dari lôn nyan sagai nyang jeuet lôn tuan sampaikan. Mungken na tambahan bacut bak rakan kamoe nyoe. Kiban meunurot droe? Bak lôn bacut sagai pendapat peukara deungon ureuëng Rohingya nyang na di Aceh Utara. Nyang meunurot kamoe, ureuëng nyoe bah meunoe keubiet. Karena pakon tapeugah? Ureuëng Lancôk uroe nyoe, ureuëng geutanyoe nyang na di Lancôk ka geubantu ureuëng nyan. Malahan ureuëng nyoe sempat demo uroe nyan. Kiban cara ureuëng Rohingya nyan beukeunoe u darat. Jadi, meunyoe uroe nyoe geutanyoe takomentar-komentar teuntang hana seutuju teuh awak Rohingya na bak geutanyoe, sunggoh nyan sayang teuh. Karena pakon tapeugah? Karena lam anggota-anggota ureuëng Rohingya nyan na aneuk miet na, na ureuëng inong. Jadi, seubeuna jih tanyoe meunoe sagai. Tanyoe harôh tapeurasa droe teuh cit. Tandai jih uroe nyoe geutanyoe lagèe nyan. Aneuk-aneuk geutanyoe lagèe nyan. Ha? Kiban peurasaan geutanyoe? Karena pakon? Karena uroe nyoe ka deuh nyata takalon di nanggroe droe deh, ureueng Rohingya nyan teungoh teraniaya, teungoh ipoh lé ureueng-ureueng nyang laén agama ngon geutanyoe. Teutapi pakon uroe nyoe geutanyoe nyang komentar-komentar nyang hana seutuju uroe nyoe? Pakon han saban-saban takalon uroe nyoe nyang laén-laén nyang tamong keunoe u Aceh, bahkan ka iduek inoe di Aceh, ka jeuet keu peunduduek geutanyoe Aceh, kadang-kadang laén agama lom ngon geutanyoe, pakon hana takomplain uroe nyoe? Malahan kadang-kadang na nyang ka idroe tanoh inoe bak geutanyoe, na rumoh dumpeue-dumpeue ka na bak geutanyoe. Teutapi hana soe komplain ata nyan. Pakon uroe nyoe nyang saboh agama teuh? Nyang ureueng nyan uroe nyoe teungoh meudeurita geuh. Nyan nyang takomplain lé geutanyoe. Oh, keu masalah singoh kadang awaknyan jipeubuet hana gèt keu geutanyoe. Dikuasai tanoh geutanyoe. Uroe nyoe awaknyan kon tanoh beuteutap inoe bak geutanyoe. Cuma seukeudar sagai geubantu lé ureueng nyoe, lé ureueng geutanyoe nyoe, hanya iktikad bèk meularat ilèe. Karena peukara lam laôt nyan peukara meularat that inan. Seandai jih geutanyoe inan, geutanyoe bak posisi ureueng nyoe, mungken tatu'oh punyueng keudroe teuh. Hana payah laju peugah. Maka jih geutanyoe tiep-tiep tapeugah statement, tiep-tiep tapeugah komentar-komentar. Nyoe saban-saban taseumike ilèe, tapunyueng-punyueng ilèe. Mungken nyan sagai dari lôn. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.